السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم المبعوث رحمة للعالمين. إن شاء الله في هذا الفيديو غادي نشوفوا لو كوندونساتور، غادي نتكلموا على لا ديفينيسيون ديال لو كوندونساتور، شنو هو المكثف، نعرفوا عليه واحد المعلومات. دونك حنا قرينا ديجا، كنتو قريتوا المكثف في التاسعة إعدادي، في الأولى بكالوريا، في الثانية بكالوريا الى غير ذلك من قريتوه بزاف ديال المرات. ولكن حنا غادي ناخذوا شنو كيهمنا في المكثف من الناحيه النظريه ومن الناحيه العمليه. خصنا نفهموا شنو هو المكثف. لو كوندونساتور تو سامبلومون هو عباره عن ماذا؟ عباره عن دو زارماتور. شنو هما لي زارماتور؟ هما جوج ديال اللوحات. هادوك اللوحات موصله يفصل بيناتهم واحد العازل، يقدر يكون الهواء، تقدر تكون واحد الماده اون ماتيير ديالكتريك اكسيتيرا. دونك هي عباره عن جوج ديال لي زارماتور اللي كتفصل ما بيناتهم واحد ماده عازله. دونك غادي تقولوا لي واش كاين مرور ديال التيار الكهربائي. دونك هنا غادي نتكلموا ندخلوا في لي ديتاي. دابا لا ديفينيسيون dit que le condensateur c'est un composant électronique. Premièrement, c'est un composant électronique. C'est un composant électronique électrique constitué de deux armatures conductrices كيتكون من جوج ديال لوحات موصلة constitué de deux armatures conductrices en influence totale séparées par un isolant. Un isolant, donc on peut avoir bien sûr un condensateur polarisé où il y a le diélectrique. Donc on parle de diélectrique, c'est-à-dire qu'il y a une masse qui assure l'isolation entre les deux armatures, Donc نجمع كامل هاد الافكار وهاد لا ديفينيسيون كامله، خصكم تعقلوا على شنو تعقلوا. المكثف شنو هو عباره عن ماذا؟ عن صفيحتين موصليتين تفصل بينهما ماده عازله، يفصل بينهما الفراغ، ما كاينش ان كونتاكت بيناتهم، كيكونوا بحال هكذا دو زارماتور وكيكون لو فيد انتر او. تقدر تكون ماده عازله او يقدر يكون غير الهواء او لا تكون ماده كيميائيه. هذه هي لا ديفينيسيون ديال qu'est-ce qu'un condensateur. هذا pour la première chose. La deuxième chose, c'est quoi la propriété principale du condensateur? Donc la propriété principale du condensateur, il permet de stocker des charges électriques. Il y a la notion du stockage. Donc il y a la notion du stockage des charges électriques. Qu'est-ce que ça veut dire? Donc il permet de stocker quoi? Q opposé à ces armatures. إذن أن المكثف يعمل على ماذا؟ على تجميع، على شحن، على تخزين. يعمل على تخزين ماذا؟ يعمل على تخزين مجموعة من لي شارج إلكتريك. ولي شارج إلكتريك كما كتعرفوا كاين لي بروتون. Protons, ils portent des charges électriques positives. Il y a les électrons, ils portent des charges électriques négatives. D'accord? Donc, la notion là, il y a ce qu'on appelle la notion des trous. Donc, la notion des trous, dans un sens pour les charges positives, où il y a les électrons, on va parler des charges négatives. Donc, le symbole du condensateur, c'est tout simplement comme ça. C'est comme les deux armatures, c'est-à-dire et il y a le vide. Il y a une diélectrique ou une مادة كيميائية هنايا qui assure l'isolation. Pas de contact entre les deux armatures. لاحظوا بلي انه il n'y a pas de contact entre les deux armatures. On peut avoir d'autres symboles, par exemple هكذا. C'est un type. Il y a aussi ce qu'on appelle les condensateurs polarisés. Polarisé, c'est-à-dire le plus, il est là et le moins, il est là. C'est-à-dire lorsque tu connectes, il faut faire très attention. هذا مثلا هذا تكون connecté مع واحد le générateur, il n'y a pas de problème. Mais pour cela, oui, il faut faire très attention. Le positif avec le positif du générateur et le négatif avec le négatif ديال la batterie. باش يكون عندي une polarisation juste. D'accord? Donc, هذا هو le symbole ديال le condensateur. Alors,
لا بروبريتي قلناها دونك شنو قلنا لا بروبريتي قلنا شنو كان الهدف منه انه يستوكي دي شارج الكتريك مي l'utilisation on peut avoir plusieurs utilisations du condensateur ou quand je vous les circuits électriques vous trouvez plein de types de condensateurs plein de condensateurs ou plein de rôles de condensateurs parmi les rôles انا غادي غير je vais les citer يعني غادي نقول لكم هاد les rôles اللي عنده مي حنا غادي نشوفوهم اون ديتاي يعني اشاك فوا تكون واحد لو فونكسيونمون ديال ان كوندونساتور نقول لكم هاد لو كوندونساتور il permet de faire هادي وهادي وهادي donc il permet la stabilisation des alimentations électriques donc les alimentations électriques مثلا تكون عندي واحد l'alimentation كتعطيني 5 فولت مثلا واحد المره وقع ان ديفو جو سي با في طلعت هذيك 5 فولت طلعت ل 15 فولت Donc, l'installation, bien sûr, l'alimentation, s'il n'y a pas un condensateur, غادي وشنو توقع غادي تدخل لها مثلا 15 فولت 15 فولت مثلا تقدر تحرق لو سيركوي كامل دونك لو كوندونساتور شنو كيدير كيتشارجا دونك il se charge عاوتاني لوغسكيل ا اون شوت دو طونسيون مثلا جو سي با شي خيط تقطع شويه وبقى يقيس الكاركاس اكسيتيرا دونك ما بقاش يعطيني 5 فولت ولا يعطيني غير 2 فولت ولا بيان 3 فولت دونك 3 فولت شنو كاين اون شوت دو طونسيون ديال 2 فولت لو كوندونساتور غادي سو ديشارج كيكون شارجي كيديشارجا باش ياسيوري ديك لا شوت دو طونسيون باش يكومبونسي ديك لا شوت دو طونسيون يعطيني 5 فولت باش تاليمونتي لي لو سيركوي ديالي ومن بعد بيان سور جو بو ريغلي هاد لو بروبليم يكون واحد لو سيستيم d'alarme etc. Donc هنايا le condensateur parmi les utilisations ديالو on utilise le condensateur pour l'alimentation pour la stabilisation de l'alimentation électrique. Donc aussi il y a le filtrage, on va voir par la suite, il y a le filtre les filtres actifs et les filtres passifs. On utilise souvent le condensateur en parallèle avec une résistance en parallèle avec le condensateur. Donc le filtrage le condensateur joue un rôle très important. Il y a aussi la séparation du courant alternatif au courant continu. Donc le condensateur laisse passer le signal alternatif et il coupe les signaux continus. Donc il ne laisse pas passer un signal continu. Donc la composante alternative كيدوزها بالنسبه للكوندونساتور مثلا الا جاتو une composante alternative مع une composante continue شنو كيدوز tout simplement la composante alternative ou il élimine la composante continue. هذه parmi les utilisations اللي غادي نشوفوه كلشي هادشي غادي نشوفوه en détail. Et il y a واحد la technologie جديده اللي هما les supercondensateurs. Les supercondensateurs هما des condensateurs ولكن ils stockent de l'énergie. Ils stockent de l'énergie électrique. وهادو كيتستعملوا par exemple في les hôpitaux. مثلا الى انقطع الضوء فجأة donc on alimente l'hôpital par des supercondensateurs اللي كيعطيونا واحد لا كونتينياسيون ديال لو سيرفيس اكسيتيرا وهادو كنستعملوهم كذلك في هاد لي نوفو بوس الكتريك ان سوبركوندونساتور il se charge مثلا في هاد الستاسيون لان كاين واحد الحاجه اللي مهمه هو ان السوبركوندونساتور كيتشارجا فيه الساعه وكاين هنا كنتكلموا على دي فاراد يعني 100 فاراد 200 فاراد دونك لا كاباسيتي ديالهم كبار هاد لي سوبر كوندونساتور مثلا يتشارجا هنا ويتحرك ويمشي للستاسيون بي عاوتاني يتشارجا دونك ديشارج اكسيتيرا دونك هاد لي سوبر كوندونساتور راهم تري يوتيليزابل pour هاد voiture électrique pour un bus électrique pour alimenter l'alimentation de secours ديال les hôpitaux etc. Donc l'utilisation du condensateur fait plusieurs rôles. Donc حنا غادي نشوفوا كاملين هاد لي رول en détail mais ce que je veux avoir يعني في لا تيت ديالكم انكم تعرفوا غير la définition. C'est quoi un condensateur عقلوا به un condensateur هو واحد جوج ديال الصفائح موصله اللي كيفصل بيناتهم عازل il n'y a pas un contact الا كان ان كونتاكت ما بين دو صفائح صافي هذا الكوندونساتور خصك تمشي ترميه